kidalna ci-in ah Topa min phatkhawmna nei ni. Tawntung i sep i bawlna, i vak i ciahna, i nungte i nungna ah i biak Pasian in ah hong cing hong kem in ah, haksatna buaina om lo hi lo in ah, tuate hong gualzawhpih in ah, tuni Bible Sunday nipite nuamtakin hong zangsak a, i ciang dong hong tonpih i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa hang. Tua i biak Pasian in ah minthanna, vangliatna le ukzawhna khempeuh nei tawntung ta hen. Tuni pen Lai Siangtho nipi ahih mah bangin ah, Late lai-atpa in ah bang na ci hiam cih leh, Nangma thu pen lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi, na ci hi. Ute naute, hih kammal pen khatvei i vekin ah pulak khawm ding hi hang. Khatvei ken hong ci lai ning ah, tua khit ciang i vekin ah pulak khawm ding. Na thu pen lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Senpi diam, khatvei ci khawm ni maw? Pen lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Ama kammal a simkhia a ta mimal kim ciat a thakin ah Topa in ah thupha pia kim ciat ta hen. Biakinn ah ki-apna nei nuam hih manin ah tuni a diakin ah Lai Siangtho Nipi ahih mah bangin ah leitung mong khat pan mong khat dongah Lai Siangtho bu a nei nai lo te a dingin ah Lai Siangtho bu a neih theih nangin ah, Pasian in na hong sep ngiat nangin ah i vekin ah i pan ei ma i mapan theihna hi thungetna tawh itna le lainatna tak tawh thu ngen khawm ding hi hang. Lai Siangtho sim in ah, ahi zongin ah Topa um zo nai lo, muang zo nai lo te a ding zong thu ngen khawm ni. Bang hang hiam cih leh ni khat ni tak ciangin ah nang le kei tungah i Topa Pasian Lai Siangtho kammal a om bangin ah ni khat ni teitei ciangin ah i Topa in ah nang le kei a kammal a om bangin ah thu hong khen ding ahih manin ah tua hun hong tun ma in ah ute naute, tu laitak a hun um lai in ah khat le khat itna, deihsakna, veina tak tawh khat le khat thu kingetsak ding hi hang. Tua lo i pawlpi sungah dam lote damna ngah nadingin ah thu ngen khawm ni. Tua lo nasep nei lote zong mate nasep a neih theih nangin ah i vekin ah thu ngen khawm ding hi hang. Tua lo i phawk bangbang khat le khat thu kingetsak in ah i hunte i vekin ah ap khawm ni cih Jesu min tawh hong zawn ing. Tuni in Topa Pasian, Lai Siangtho Nipi, Bible Sunday te nuamtak hong zangsak a, Topa na hehpihna kong phat uh hi. Vanglian kong biak Topa Pasian, leitung mong khat pan mong khat dongah Topa Pasian, nangma thubu Lai Siangtho kammalte Topa Pasian, mi khempeuh in nei in ah, mi khempeuh in a tel nangin Topa hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. A diakin Topa Pasian, hih Lai Siangtho bute Topa nangmah in ah mikim tungah hong tungsak ngiat inla, Topa Pasian, thu um mi na ta mimal kim in zong Topa Pasian, thu um nai lo na tate a dingin ah kote i mapan theihna hi Topa, sepkhiatna tawh ahi zongin, piakkhiatna tawh ahi zongin, genkhiatna tawh ahi zongin, Topa Pasian, a za nai lo, a thei nai lote tungah a sem zo, a bawl zo tawntung dingin mimal kim nuntakna lungsim pumpite a thakin Topa nangmah thupha nong piak nang na hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi sungah Topa Pasian, natna sanna i a tuamcip Topa mi om leh Topa tuate tung panin Topa nangmah in ah na hehpihnate hong kicingsak inla, dam siangthonate hong piaksak a, a sawt lo in ah Topa Pasian, hih biakinn siangtho sungah Topa nangmah umpihna, nangmah biakdamnate teti a pang thei ngiat dingin ah a dam lo mite tungah Topa Pasian, nangmah damna nong piaksak nangin na hehpihna kong ngen uh hi. Vanglian kong biak Topa Pasian, nasep nei lo na tate mah zong Topa nangmah in amaute umpih inla, Topa Pasian, amaute tawh kituak kilawm bang Topa nasep hoihte Topa nong motsak nang na tungah thu kong ngen uh hi. Nasep neite Topa lungdam ung, nong piak nasep tungah hanciamin citakin Topa Pasian, aw sanggam nu le pa, u le naute a dingin Topa, aw, amaute ading lungdam kipakna a suak zo dingin ah nasep neite mah zong Topa nangman a thakin thupha hong pia ta in. Tuni na mainuai a biakpiakna kong piaknate uh Topa nangman a limci a namtui in hong sang ta in. Kipatna laizang a tawpna dong nuamtakpi in gualzawhna nong ngahsak nang ut in Jesu min suangin hih thute ngenin na khutkuang muanhuai sungah ki-ap ung Topa Pasian aw. Dam ei le i hunte a banzom in ahi, hun gelna bangin ah nong pai nang un ah Jesu min tawh hong sam ing. Na minap ding Topa in ah nauno thakte hong behlap toto ahih manin ah na minap na hong sak ni. Pa Za Mung le Nu Sung Sungte sung pana piang Tang Joel Mung Ling Piang, Topa mai amna nei nuai mai nong pai nading uh nu le pa le nauno samang. Tua ciangin ah Pa Piang Pu le Nu Cin Tawi te sung pana piang, tapa Tang Pau Sian Kop. Topa mai am nuam ahih manin ah a langtuak ah hong kingawl mai ve uh maw. Interview na mah thupi lo mah ta. Pa Mung bang en sak kei le len ciang phul pah di ciang. Lungdam kohna hi zong maw, kam khat kam nih. Na mailam ah na neih beh sawm lai hiam cih ta pawl a. Lungdam mahmah ing, Pasian in tapa nih le nih piak man maw. Lungdam mahmah ing. Tua te ama sungah ka khanpih, ka khan zawh, ka khanpih zawh nading mahmah ing, tua hang na pi lai un. Piang Pu nang nam kohna maw te ci panna tom no ei zongin ah. Hi ve, lungdam ei, Topan tapa nih le tanu khan pian, tapa thak, mai thak mawksak kik thei Topa tung a thangin lungdam ko masa ing. Amen. Tham loin a sung tawntung cing kem a tuni Nipi ni siangthote hong dawnsak thei, nau thak, mai thak mawksak, ngapsak thei Topa tungah lungdam ko ing. Nip Sani ni thungetnate hi zong, tua Sani thungetnate ah naupaite adin thu nong ngetsakna uh Topan dawn ko adin kicing hi. Cidam takin nau nei thei, cidam takin suak thei Topa tungah lungdam ko ing. Le thu ngetsak pawlpi mi mimal kep tungah lungdam kong ko hi. Amen. Lai Siangtho tang khat sim ni. Efesa lian 6 a neu 3na. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un. Tuni-in ah Pa Za Mungte nupa sung pana piang Tang Joel Mung Ling Piang ahi zongin ah, Pa Piang Pu te nupa sung pana piang tapano Tang Pau Sian Kop ahi zongin ah, nu le pate in ah Khristiante i ngeina tawh kituakin tai-in hilhin i pattah ding mawhpuak nei hi hang. Topa nong tonpih hen a, tano manphate a suak thei dingin ah Topan hong siam ta hen. Thungetna nei nuam ih manin ah, thu-um mi khempeuh in zong i taklam khut lamin na lungsim uh tawh nauno Joel a ding ahi zongin ah, Sian Kop a ding zongin ah thu ngetsak khawm ni. Kong biak uh Topa Pasian, leitungah mihingte thupha tuamtuam nong pia. Pa Pasian, nangma deihna, nangma geelna tangtun theih nadingin suan le paak, tanu tapate nei-in, bek tham loin ah Pa Pasian, nong piak thuphate nangma deihna bangin ah, nangma geelna bangin a tangtun theih nadingin, nu le pate in mawhpuak ka neihna uh na kammal ah kicingin, Pa Pasian, tu mahmah in Pa Za Mung le Nu Sung Sung te sung pana nong piak ahi tapano Tang Joel Mung Ling Piang ahi zongin, Pa Piang Pu le Nu Cin Tawi te sung pana nong piak ahi tapano Tang Pau Sian Kop ahi zongin, Pa Pasian aw, nangman a nu gil sung uh panin ah tuisik panin nong panta, nong kepsak a, mit a muh theih dingin ah nu le nauno cidam maitai takin ah kikhen theihna hunpha nong ngahsak a, tu mahmah in zong na biakbuk siangtho sungah Topa, thu-um mi ka hih mah bangun nangma kammal tawh kizui-in, nangma tungah hong ap-in thupha kong ngetsak uh hi. Pa Pasian aw, hih naunote tua kipanin ah nu le pa le ute, pi le pu, u le nau, mipi sapite tawh mapang khawmin nungta khawm ding ahih manin, Topa aw, a lungsim, a ngaihsutna, a pumpi, a khate nangma deihna bangin ah hong khansuah ta in. Nisimin khangto semsemin muan le suan tapate a suah dongin Topa nangman hong laptoh sangsak ta in. Nu le pate in zong na kammal tawh kituakin, pantah in, tai-in, thuhilh siamin, ahi zawh nadingin Topa Pasian, nangman makaihsiamna, pilna hong piakkimsak ciat ta in. Pawlpi in ah muan le suan na tate a suah dongin khangcinna hong piaksak ta in. Lungsim pilna, cimna hong piaksak ta in. Joel min a kilawh simin, Sian Kop min a kilawh simin, nangma hoihna mite in a muh semsem nading uh, a tel semsem nading uh hong hisak ta in. Nang tawh kinaizaw nuntakna ka muh semsem nading uh, ka neih zawh semsem nading uh hisak ta in. Jesu Khazih min suangin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Sungpiamna nei ni. A siangtho vanglian kong biak Pa Pasian, Pa aw, lungdam ung. Tu laitakin ah Topa, hunte hoih het lo in sia mahmah ta se leh tuni-in ah na phuhsa ZCC pawlpi mi hih teng bang cidam takin ah nangma biakpiakna hong neisak kik thei na hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi, ka kha bek uh hi loin, nangma nong piaksa hi, sepna bawlna pan ka ngah uh hi Topa. Nipi sumpite zongin ah, sawma khatte zongin ah Topa, mission sep nadingte ahi zongin ah Topa, nangman hihte thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna na minthanna le na vangliatna tengsak ta in. A pia mimal kim Topa, nangman thupha hong piaksak in ci-in, Jesu min suangin hih sumpite na khut siangtho sungah ap in ah, A thakin ah lungdam kong ko uh kong biak Pa Pasian. Amen. Hello, i dam kim tek hia, Jesu min tawh hong len ung. Tuni in ah pawlpi a dingin ah thuzaksak ding pawlkhat hong gen ning. A thumveina upa meeting, a ni August ni 9, 2020, a hun nai 4 le lang, a mun meeting room. Thuhensat 12, 2020. Tua kipanin ah pawlpi sungah nekna le dawnna le coffee-te zat kik dingin kithukim hi. Thukhensat 13, 2020. Myanmar Bible Society le ZCLS ah panpihna sum 200 tek khak dingin kikhensat hi. Bible Sunday hun gelna neu bang hi, tuni a zat ding hun pen hi. Chairman dingin Upa Dalbawi, sermon dingin ah Reverend Doctor Paupi, sumap dingin ah Upa Lian Mang, Lai Siangtho minlawh hanciam la le Lai Siangtho tangsimna a om bangbang kisang ding hi. Thukhensat 14, 2020. Pawlpi van neihte behlap dingte. Khatna ah drum set khat. Nihna ah Apple computer monitor khat. Thumna ah video switcher khat lei dingin kikhensat hi. Maikal ciangin ah Sunday School Junior Class teng biakinn ah kipan kik ta ding siate in hong zasak uh hi. Private sangte le kumpi sangte ah i naupangte sang a kah sung un ah online Zoom a zat theih nadingin i deihsak a le sang a va pai in ah va zasak ding hi hang. Tua hi kei leh amau sang a kah le sun thapai in ah mask muktuam zang kha ding uh ahih manin ah nu le pate in ah i naupangte sang ah i deihsak, kah ding i deihsak zawk kei a, inn panin ah online Zoom tawh laisin ding i deihsak zawk le a hun lap in ah a sangin vuah i zaksak pak ding mipi tungah kitheisak nuam hi hang. Nakpi lungdam ei. Lai Siangtho tangsim lon ngah hun hi sak ni maw? Tua masa sa khutbetna tawh muang ni leng guai. Late nambat 23, tang 1 pan tang 6. Topa pen tuu bangah kei hong cingpa hi a, bangmah ka sam kei ding hi. Lungnopna ah kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama minthan nadingin thuman lampi ah kei hong khah hi. Khuamial khupi nangawn ka nawk hangin ka lau vet kei hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang om khawm a, na mahtung le na ciangkhut in kei hong lungmuansak hi. Ka galte umna mai-ah kei a ding an hong lui hi. Ka lu sathau nong nin a, ka hai a dim len hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Amen. Late nambat 121, tang 1na pan tang 8na. Keimah in mawh tunglam ka ento hi. Keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Amah in ka khe taksak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel hong kempa lusu lo a zong im lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nang hong hu dingin na kiangah a om hi. Sun in, ni in nang hong gimsak lo ding a, zan in, kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntung na vaksuk na vaktonah nang hong kem ding hi. Ko bel lot ngah kei ung inah. Laidal mang ngen phot nung eng maisak bo. Late nambat 73, tang 1na. Israel mite bangin a lungsim a siangtho, a thutang mite tungah Pasian hoih takpi hi. Job a lian 28, a neu 28. Tua ciangin amah in mihingte tungah thu genin, Topa zahtakna pilna hi a, siatna pelhna pen thutheihna hi, ci hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Siampi Laibu a lian 19, a neu 17. Note in na lungsim sung uhah na sanggam uh na mudah kei ding uh a, na vengte uh tawh thu na kituah lohna uh kikum khawmin na siangsak ding uh hi. Tua hi kei leh na puk ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 25, a neu 16. Bang hang hiam cih leh tua bangin gamta-in a thuman lote khempeuh Topa note Pasian tungah a kihuai ahi hi. Peter nihna a lian 2, a neu 1. Mite lakah kamsang man lo a om ngei mah bangin note lakah sia man lo hong om ding hi. Siatna a piangsak thei thuhilhna a man lo hong lutpih simin, amaute mahmah a tatkhia Topa nangawn nial ding uh hi. Tua ahih manin thakhat thu-in siatna thuak lawh ding uh hi. Jeremiah a lian 17, a neu 14. Topa aw, hong damsak lecin ka natna teng bei ding. Hong honkhia lecin kei ka suakta ding hi. Bang hang hiam cih leh nang pen ka hong phat pa na hi hi. Late nambat 1, tang 2na. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Jeremiah a lian 33, tang 3na. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. Jude a lian 1, a neu 20. Ahi zongin ka it note ahih leh A siangtho na upna uhah na kip semsem unla, Kha Siangtho vangliatna tawh thu na ngen un. Hello. Tuni bel kei bek kingah phot ing ei guai. Late 128. A thulu, mipha innkuan sunga thupha. Tang 1 pan tang 6. Tang 1na, Topa zahtakin ama thu a zui mite thupha ngah mi ahi hi. Tang 2na, na khut tawh na sep thaman na ne dinga, na lungdamin na mavang ding hi. Tang 3na, nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang dinga, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding hi. Tang 4na, en un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Tang 5na, Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Tang 6na, na tute a mu dingin Topan, na tute a mu dingin hong siam ta hen. Israel tungah nopna om ta hen. I simkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Dingin ah, ai, upate pen kiging sim khinkhian ding ka ci uh ei ve. Ka thusim uh hong im khia lela khai ngei. Lungdam a ngei. Mailam ah zong Pasian kammal a sim zo tawntung dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Hai le tuni Lai Siangtho sinna Bible study. Lai Siangtho bu i pua ciat hia? I phone siangtho ahi zong maw, iPad siangtho ahi zong, na na en hamtang vo le. Tun hong lunglut huai semsem dingin ah. Kei bang tha ngah lua, tuni kikhop kal ding ngak lah lua. Mangmuhna lian 3na sungah thulu thum om in, a masa Sardis pawlpite tungah gen ding thu. A neu 1na sim lehang, Sardis pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, Pasian Kha Siangtho sagih le aksi sagih a neipa thu gen in ci. I sungah pawlpi vantungmi a cih pen bang hi pak ei a? Vana vantungmite hi a? Tua i a lian 1 le a lian 2na sungah om khin maw? Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho sagih le aksi sagih cih pen bang hiam cih leh pawlpi sagih a a sem pastor sagihte a gen nopna hi hi. Note gamtatnate ka thei a, note a si hi napi-in a hing min na pua uh hi ci. A si hi napi-in a hing min pua ci hi mawk hi. Pawlpi si i cih khawng bang a cihna hi ding hiam ci-in ah en lehang, kha sunga nungta lo. I gen mah bangin ah Jesu i neih khit ciang i sungah Kha Siangtho tawh hong ciapteh in, i sungah Kha Siangtho hong om ta ahih manin ah Kha Siangtho sungah a nungta lo, tulai pak le a piangthak lote pen misi, a nungta a kineih, a hing a kineih misi Pasian muhna ah a si hi hang cih tua gen nuam hi hang. A neu 5na, kan 2na, 3 le 4na pen damin ah na sim un ah. A gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhupna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite kiangah zong keima mite ahihna uh ka pulak ding hi, ci-in ah. Oh, sorry, a neu thumna hi zoi. A neu thumna, guta bangin ka hong pai ding hi, ci-in ah. Hih mun santakah pawlkhatte a neu thumna pen bel rapture, mi siangtho lakna danin ah la uh ahih manin ah, hih pen neuci khat Lai Siangtho genna tawh neuci khat kitukalh pian hi. Tua pen mun khatah i etkal dingin ah, Mangmuhna a lian 16 a neu 1 mah en lehang, mi siangtho lakna a gen, Jesu nih vei hong paina thu a gen hi lo zaw in ah, hih dena i gen pawlpi si, a piangthak nai lo, Jesu a nei nai lote, i ut ut bangin ah i gamtat ahih leh, a tua a kisik lote le a si pawlpite dan a pia ding, a susia dingin ah, Pasian in ah hong it ahih manin ah, Pasian in mi khempeuh gupngah nadingin ah aman deih ahih manin ah, hih bangin ah dan pia ding, susia dingin ah hong pai ding, guta bangin ah kong pai ding. Tua pen kong pai lam zong kuaman thei lo ding ci lai ve maw. Pawlkhatte in Pasian in hong thuhilh, Pasian in hong samsam napi in ah theithei mahmah lo cih zong om hi. Tua a lauhuai mahmah thu a neu thumna kimu thei hi. A neu gukna dena i cih mah, puanpak silh pen sianthona i cih pen Jesu i neih khit tak ciangin ah Pasian muhna ah eite a siangtho kithei pan hi, ci-in ah kimu thei hi. A neu ngana in len nuntakna laibu ci-in ah, nuntakna laibu sunga kigelh i cih pen gupngah mite ciaptehna nuntakna laibu tawh pen, Pasian in ah hong ciaptehna, i min ciaptehna, nuntakna laibu sung gupngahsa mite, Jesu i neih khit ciangin ah i min hong kiciamteh hi, ci-in ah kimu thei hi. A neu ngana zong gualzo mite cih ciang upna thu ah a citakte, upna thu ah citakte cih ciangin ah cihtak loh theih ding, ze-etna hi zongin ah, kim le pam haksatna hi zongin ah, hun nunung ah a diakdiak bangin ah hih Mangmuhna Lai Siangtho bulphuh in gen hi lehang, tapidawte sung mahmah zong i tuahkhak ding thu haksatna, gimna, lungkhamna tampi tak a tuak kha ding hi. Tuate kantan upna thu ah a citakte, Pasian thu mah a ci tangtang, Jesu mah ka um ding hi, Jesu mah ka Topa hi a ci tangtang, a citakte pen gualzo mite a cihnopna hi, ci-in ah a neu ngana tungtawn ah kimu thei hi. Philadelphia pawlpi tungah laikhak en lehang, Philadelphia i cih pen a neu khatna sungah en lehang, hih Sardis pana tai 30 bang gamla in ah mualtam, hillside mah tawh mualtam, Ohio dan khawng hi tawh kai maw, Kawlgam bang hi leh i a Sianpi ne cih dan in ah, mual a sang lo lo, mualtam, hih Philadelphia khua i om dan hi. Sungah neu sagihna bang na gen hiam cih leh, ka David tawhtang na ci ciatciat hi. David tawhtang kemin ama honsa kong kuamah in a khak zawh loh, ama khaksa kong kuamah in a hon zawh loh, a thuman a siangthopa thu gen in, ci-in Jesu in amah le mah a kigenna hi. David tawhtang kempa, Jesu in a khang thu na na gen in ah, kei pen David pana hong pai ka hihna, ci-in ah. Tua ahih manin ah gupnganna i ngah nadingin ah min dang peuhmah om lo in ah, hih kei bek mah in ah hih thuneihna ka nei hi, ci-a Jesu in ah a genna ahi hi. A neu sagihna en lehang in ah, thuman lo, thuman le siangtho ci-in ah, Khazih in ah ama i hihna, keimah in thuman ka hi, kei in ah a siangtho ka hi hi, a siangthopa ka hi hi, ci-in ah ama i hihna a kigenna ahi hi. A neu giatna en leng kong honsa ci-in ah, kong honsa ci ciang Pasian gam lut nading, Pasian nasep nading kuaman khaktan zo lo na na ci hi. Tua ahih manin gupna i ngah nading, vantung gam i lut nadingin ah Jesu i upna hangin ah kuaman hong khaktan zo lo. Jesu in pal gumpa i san khit tak ciangin ah kuaman hong lakkiksak thei nawn lo hi, ci-in ah, Kawlpau in ci leh အာမခံချက်, bangci dia, security maw, tua bit takin ah a hong piakna ahi hi. A neu 10na, note in lungduai takin na thuak nading uh ka hong thupiakna zui na hih manun, leitunga a om mi khempeuh ze-et nadingin leitung bupah a hong tung ding lungkhamna panin kei zong note ka hong suaktasak ding hi, ci. Hih lungkhamna i cih pen Mang Lai Siangtho le Kawl Lai Siangtho sung en le hang, lungkhamna mawkmawk hi lo in ah, trial, TRIAL ci in ah, trial cih ciangin ah, gentehna computer software khawng lei le hang, trial pen ni thum ahih kei leh kha khat cih dan hong pia hi. Tua pen a taktak hi nai lo in ah, a na mun a, ahi hangin ah tua a taktak i zat theih ding dan mah na mun a, a free a a hong piakte pen trial kici hi. Tua pen hih lungkhamna i cih pen a hong piang taktak ding, hong pian nading mun bang ci a, leitung bup ah ci zan ahi ve. Leitung bup ah a hong piang taktak ding thu pen en a ciam kha ding, a tuak kha ding, a mu kha ding, a phul kha ding i hih lam pen hih lai a neu 3na sungah, a neu 10na sungah na na gen hi. Tua ahih manin ah Mang Lai Siangtho sung bangin, from the trial, ahih kei leh keep from, I will keep from, ahih kei leh I will, bang ci, I will keep out of trial, ci-in ah tua trial sung pana hong kaikhia, hong lakhia, hong suaktasak, hong paikhiatpih ding cih a gen nuam na na hi gige hi. Tua ahih manin ah gimna lianpi, tribulation a cih gimna lianpi kum 7000 sunga tuahkhak ding thu pen, rapture a umte in ah rapture hong tun ma a zong, mi siangtho laktoh ma a zong pen a kituak kha ding thu hi i leitungah. Hi in ah pawlkhatte in ah deihlak lua mahmah hi, bangmah tuak kha lo ding cih dan ah kigen kha a taktak. Hih mun santakah Lai Siangtho mun dang i bulphuh ding tam mahmah. Tuni hih a neu 10na lian ah rapture mi siangtho lak a umte in zong pen hih mun santak i tuahkhak ding thu a na hi gige hi. Tulaitak bangin ah leitung bup i tuahkhak COVID-19 bang zong pen gam khat gam nih, gam nga gam 10 ciang bek hi lo, leitung bup a thupiang ahih manin hih a neu 10na tawh kituak mahmah hi ci-in ah i phawk ding a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih gimna lianpi cih pen mai-ah i gen ding, Mangmuhna lian 6 le a lian 19 sungah gimna lianpi hih kum 7000 sunga thupiang ding khat khit khat kigen sitset in ah gimna lianpi ma a hih a trial a na mun a teng pen tuate sungah ei pen, bangci dia, a neu 11na simsuk leuleu. Keimah ka hong pai baih ding hi ci. Tua trial te a om laitakin ah ka hong pai baih ding hi ci. Mang Lai Siangtho ah quickly ci, Kawl Lai Siangtho လျင်မြန်စွာ ci. Ei pau pai baih ci-in ah neu ci khat peng deuh tak kibang in ah, bangmah zongin ah a manlang theithei a kong pai kei leh no haksa sa ding, gim ding, thuak lua mahmah ding na hih manun ah, maw, a manlang theithei in ah ka hong pai ding hi, ka hong la ding hi ci ahih manin ah, laktohna om ma in ah hih leitungah a kithuak kha ding ahih lam pen hih mun santakah kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah a neu 12na pen bang na gen hiam cih leh min thak maw? Tawntung min ding min thak hi in ah, Jesu i cih zong pen tawntung min thak na hi lo thei mai tak maw? Hih sungah bang na gen hiam cih leh amaute tungah keima min thak zong ka gelh ding hi ci. Vantungah tawntungah a kimang ding min thak pen amaute tungah ka gelh ding hi ci-in ah Jesu in ci hi. Tua ahih manin ah, ei mite in ah i kikup ciangin vantungah i nuntakna laibu sungah kiciaptehna pen ka min taktak hi diam, ka UN min hi diam cihte pawl maw taw. Buai ta het lo, Jesu min mahmah zong pen min thak nei lai ding dan hi tuak. Tua ahih manin ah, min khawng tawh i buai het lo ding mate, gupna i ngah theih nading bek thupi bek hi in ah, i zahuih, Jehovah cih dante pawl khawng tawh, Phaya i cih phial zong, God i cih zong, tuate peuhmah tawh hih min tawh buai, i buai het loh ding zong hih sungah pen hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh vantung i tun tak ciangin ah min thak, i Topa ngiat in zong min thak aman zong na na nei ding a, tua pen thei lai ding hi hang ci-in ah hih Philadelphia pawlpite tungah a laikhakna tungtawn in ah kimu thei hi. A tawpna le pawlpi sagihna sungah Laodikea pawlpi, Laodikea pawlpite tungah laikhakna bang hiam cih leh, Laodikea i cih pen Lycus gun pangah om in ah, sumbawlna dingah hoih, tukhawi nadingah hoih, tumul khawng tampi tak thuat a om, tua mah sipawi senpi mahmah na hi tuak hi. Tua ciangin ah zatui bawlna in zong hoih mahmah in ah, Paul in Efesa pawlpi ah, Efesa pawlpi ah a sep laitakin ah a piang Laodikea pawlpi hi. Hih sungah Amen thu a cih pen, Amen i a zom ah bang mu i a, apostrophe mu i ve maw? Amen thu a cih ciang, Amen i a thu a cihna apostrophe khiatna pen maw? Tua ahih manin Amen i cih pen hih sungah Jesu in ama i kalawngna mi, ama min a genna hi. Ama thu, Amen thu maw? So, Pasian piansakte khempeuh a kipatna ahi Amen thu gen in ci. Ka thu gen in a cihna hi. Ama i kalawngna mi, ama i kalawngna mi pen ei pau in kalawngna mi mah hi mai vakin. Nickname mah tawh, Mangpau nickname in ama i min kilawhna nam khat ci ni maw? Ama thu a gen a, a sawlna thu i sungah kimu thei hi. A neu 16na ah, hih pen i neu tunga la ahi zongin ah, i zakzak thu in ah, na sat le sa in ah, na vot le vot in cih pen hih Laodicea pawlpi tungah limtakin ah kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh hih mun santak ah pen ama i pathui en i thah en leng ah, Hierapolis a cih gam khat, tu laitaka Turkey, Turkey gam sungah pen tang min maw, gentehna Kawlgam bang hi leh pen tua Amarapura cihte pawl, ama tang min hong suak ei ve maw? Tua dante pawl i tang min, tang khua min hi a. Hierapolis pen ama a tui pen lum ngiat hi ci ei ve. Ahi zongin ah Kolose khuapi pen vot. Vot in ah hih a lum khua pana hong luang le Kolose khua nge tui a vot a kigawmna mun pen Laodikea tui na hi lai zang hi. Tua ahih manin ah hih Laodikea khua a, a luang tui pen nin lai sawnsawn ahih manin ah, Kawlgam bang hi leh amah Chindwin mit le wa bang ahi a, bang mit ahi a, mangngilh zai, Izauti mit hi lo, Izauti mit pen a kitun tuahna ci leng maw. Mit ta mit ana, tua teni a kigawm tak ciang, Izauti mit hi na, tua hi tak ciang a, tui deih bang thei nawn lo. Gun khawng bang pai le hang, i Meitei gun le wa a tung pana hong luang suk, a kitun tuah ma ciang bang phadawm in ah, tua a Chindwin mit teng bang a pen nin kei mah tua, tua dan i mitkha bawl le hang. Laodikea pawl, tua khua i gei a tui pen bel nin in ah, lum milmial ahi ve. A sa le a lum kitun tua ahih manin lum milmial in ah, tua mun san na na gen hi. Tua ahih manin tua a lum milmialte pen sa la sa lo, vot la vot lo cih pen Lungdamna Matthai a lian 7, a neu 21 pan 23 kikal a a gen nopna hi in ah. Hih mun santak ah vot i cih pen Khazih nial. Jesu pen Gumpa, Topa, sang lo nial. Sa cih ciangin ah Jesu Honpa le Topa sang in ah, Kha Siangtho a neite, tua a gen nopna hi. Tua ahih manin hih mun santak ah na sat le sa vet ding, na vot le vot vet ding. No pawlpi dan in ah, no khua ngei a tui a luang dan in ah, a sa la hi lo, a vot la hi lo dan a vanglakin na om mawk uh leh, ci-in ah hih sungah warning a piakna ahi hi. Tua ahih manin ah, hih i pawlpi tungah a gen pen, tuni in ah nang le kei tungah Jesu in hong gen hi. Jesu nung i zuih le zui vet ding in ah, leitung gualnopna le leitung lungsim le ci le sa deihna bang hi a, i zui nop leh zui vet ding cih pen Jesu in hong deihna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah, i vot leh vot vet, i sat leh sa vet ding a cihna pen hih ama i hih khua thumte i tangthu tawh i lungngai lehang lempha mahmah hi ci-in gen nuam hi hang. A neu 16na bang na gen hiam cih leh, note pen vot lah vot vet lo, sa lah sa vet lo, a laklawhin om na hih manun ka kam sung panin ka hong siakhia ding hi, ci hi. I sung khawng nim le pen maw, i luak ciang na nen le cin ah, amah a nin teng le a lum le a vot i sung pana bang lo teng a kigawm ngeingai tak cianga, pongman ahi loh tak cianga a kilokhia, i sung a nimkhia na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah sa zel vot zel, sa la sa lo, vot la vot lo cih dan khawng le ka kam sung pana kong siakhia ding hi cih na na hi mawk hi. A sunga om dinga zong hoih lo. Tua ahih manin ah hih i kam pana lua cih pen a paikhiatna man lo hi maw. Tua ahih manin ah tua banga a nawngkai, sa la sa lo vot lo khawng le hong lokhia nuam ve ding, kineih khem lo ding, Khazih kineih khem, Khazih a nei kineih khem in ah, a lum milmil cih, a nin nengnang cih khawng mah tawh. Biakinn ah la Pasian tate tawh kipawlkhawm thei in ah, night club khawng ah la senpi kawikawi cih dan mah tawh. A tuamtuam ah la senpi kawikawi cih dante pawl zong a ngaihsut huai mahmah hi. Tua dante pawl pen na lum le lum vet ding, na sat le, sorry, na sat le sa vet ding, na vot le vot vet ding cih dante pawl. Tua pen hih Lai Siangtho tungtawntung in ah thalak ding gen nuam hi hang. Hih sungah tua banga a sa vet a vot vette a gen banah pen a neu 19na sungah bang na na gen hiam cih, ka it mite thuhilhin ka tai hi ci. Tua ahih manin lungsim tak tawh na mawhna panun kisik kik un ci. Tuni in ah Pasian thuhilhna, Pasian taina khawng i tuak ngei khol kei le maw, Pasian i hong it taktakte khawng ahi nai lo khawng na na hi thei kha ding. Tapa za, tanu za khawng a ngah nai lo khawng i hih thei na mel maw. Mihing muhna pan bel a daupai kei in ah, Pasian thuhilhna zong tuak ngei mel lo hi pen bel Pasian thu um mahmah kha ding hi. A upna pen man mahmah kha ding kici thei kha mai takin. Ahi hangin ah tua dan zong na na hi pahpah lo thei maw. Mihingte pen a pualam bek kian den kei a cianga, neu ci khat daupai pen a khasum khawng sang pian hena. Hih pa pen hih nu pen biakinn la pai ngei khol, Lai Siangtho sim ngei, thu ngen ngei, piakkhiatna nei hi mel kei ve na. A daupai den kei. Pasian up mahmah na khat nei in teh kici nuam veve lai mah tawh. Tua ahih manin ah, a lauhuai mahmah khat thu hi. Tua ahih manin ah Pasian thuhilhna i tuak ngei khol kei a, Pasian tawsatna khawng i tuak ngei khol kei leh kei a kipan maw, mihingte kuamah kicing lo in ah, a taktak pen Pasian i hong it taktakte i hih nai lo khak ding lauhuai mahmah hi. Hih mun santakah i vot, hih Lai Siangtho a gen mah bangin ah, i sat le sa vet ding, i vot le vot vet dingin ah, Pasian i hong deih ahi gupngah nadingah hong sapna pen maw, kham, puanpak, mitzatui cihna hi pen kizemna, gennopna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah puanpak a silh den le a siangtho dingin ah hong deih ahih manin ah, a nin khawng, a lum milmial ding khawng hong deih vet lo. Nawngkai hong sa lel hi, hong siakhia nuam lel hi ci-in ah tua pen i kiphawk ding gen nuam hi hang. A tawpna ah, a neu 20na ah, keimah kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi, ci. Kongkhak a kiu cih ciangin ah, neu lai-in ah lim khawng en leng zong Jesu pen kongkhak a kiusak lian takpi in ah, hih mun santakah a gennopna thu bang hiam cih, Khazih min pua pawlpite zong in ah, ahi zong thu um citak mi tawm hi, ci. Mi khat in kha thu ah kial kisa-in upna tawh Jesu kiangah a pulak leh tua pawlpi sungah amah tum ding hi, ci. Tua ahih manin ah kha thu ah, Matthai a lian 5 sungah bang ci a, kha thu ah zawngkhal a kisa mite sungah bang ci a, Pasian ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi hi, ci. Kha thu a kial kisa, dangtak kisa i hih pen bel Pasian deihna na na hi zaw hi. Tua ahih manin tuate in ah Jesu kiang hong kipulak leh tua pawlpi sungah, tua nu tua pa sungah, ahih kei leh tua nute tua pate sungah pen tum in ah an ne khawm tui dawn khawm a kawm ding hi ci. Tua ahih manin nisim in ah i dangtaknate pen Pasian deihna tawh kizui, kituak zaw tham in ah, tuni in ah nang le kei a hong lamen, a hong ngak den Jesu in ah nang le kei a hong zong den ahi hi ci-in ah tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Telsiam ding le nuntakpih siam ding Topa min malak ciat thupha pia ta hen. Amen. Lai Siangtho tang sim a sim a tate a za ngai mimal kim a thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho hilhcianna hong nei siapa mah zong a thakin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah worship-te khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Tuni in ah Bible Sunday ni in ah Topa, amah muang mite adingin Topa hoih hi a cih mah bangin ah, tuni in ah Topa bangzah tak takin i muang hiam, i nuntakna, i puk hun in ah Topa zong ding hi hang ci-in ah tuni in Topa maipha zong khawm ni. Tuni in hun hong zang ding tua Kha Siangtho muak khawm ding hi hang. Kha Siangtho in lawnnak le nuntakna teng kilamdang ding hi. Amen. I hoih lohnate hoihna tawh hong laihsak i Pa Pasian ahih manin, tua a vanglian Pasian tuni in a maipha zong khawm ni. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei. Lungkham haksat ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suahpihna hi. Kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om kei. Lametna bei ciang, a lau kei ding hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Ka thanem ciang tha nong huai hi. Ka puk hun ciang nong khawm to hi. Topa maipha zong tawm in, tuni in ah Topa na sang zaw, a lian zaw, a pha zaw Topa hi. Tuni in ah Topa, natna na tuakte zong na natna pan Topa maipha na zong, Topa nang tungah thusim tampi tak zong sim in ah. Oh, hoih lo na pen lo Topa, ka lungdam lo, ka lungdam lo, Topa, maisumnate pan a maisum lo na pia Topa. Oh, maigal lo na bang, maigal na pia Topa. Nangmah pen mah hi manin lungdam pia Topa. Hey, hallelujah. Sanggam u le naute, tuni ni tunna na pan Topa maipha song ni. Topa in hih munah nang thu hong hilh nop mana om hi zaw hiam? Tuni in haksatna i tuaknate Topa thusim tampi tak tel nang hi zaw hi. Tuni ni tunna pan Topa maipha na zong lecin Topa na sang zawk lam nuam hi. Topa nang na level khat nop manin tuni in hih banga kituak. Praise the Lord. Hey, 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 hey. Topa nangmah mah hi kong lunggulh pen, Topa nangmah bek in bawl ka thei ci ei. Topa nangmah bek in bawl ka thei ci Tuni in a niam pen i om hoih kisak laitakin Topa in nang le kei mu lua hi. Khuamial sung i om laitakin Topa in nang mu hi. Topa mai-ah i hihna bangbang in ah tuni in ah kisungkhia ding hi hang. Tuni in Topa in nang it penpen hi ve aw. A bawlsa na tampi hoih tam mah. Mihingte i leh hoih loh pente hi hang. Na hoih loh pen laitak Topa in hong it pen lai hi. Amen. Praise the Lord. Van le lei ni kha aksite hoihna sutsawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh, leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong bang. Ngan kigo, ngan kigo sisan nawhna tawh, bang khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin a tawntung ka mawhna mah. Nong itna in kei hong phawk, kei hong phawk to. Nong itna in hong man to. Nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. A niam pen, a niam pen a ka Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih aw. A mial pen, a mial pen sungah om zaw. Topa kei nong mu hi. Kei thei hi leh lei zo kei nong itna. Van le lei ni kha aksite hoihna sutsawh ding hi kei. Kuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a ithuai zaw, ngaihhuai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong bang. Ngan kigo, ngan kigo sisan mawhna tawh, kum khat sung mawhna mai-ah Jesu hangin a tawntung ka mawhna mah. Nong itna in kei hong phawk to, nong itna in hong lam to. Nong itna hang bek hi ka lungdam. Amen. Topa kei nong phawk hi. Nong itna, nong itna huang sungah kei nong tonpih aw. A mial pen i om lam zong Topa, a mial pen sungah om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei nong itna. A niam pen, a niam pen a om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih aw. A mial pen sungah om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei nong itna. Sanggam u le naute, tuni-in tu lungngai khawm ding. Topa hong tel lua ci ei, Topa nang. Topa nang tel lua ci ei. Topa nang kei le kei innkuanpih dang hehpih lo ding na hi. Topa nangmah hehpihna. Oh, ka haksatna panin, leitungah ka tho ka haksatna panin Topa nangmah hehpih lo ding na hi. Oh, leitung mi tampi in ah Topa cihna thei lo in om ta uh hi. Na bawlsa ni le kha sangin nong it zawk lo Topa. Hong it zaw lo hiam Topa. Topa, leitungah na damteh nong cih leh bek a dam ding i ta hong hi. Nangmah in suaktateh nong cih leh suakta dingte hi hong hi Topa. Nangmah khe phung zuan hong hi. Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tonpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei nong itna. Topa, tu laitak ka nuntakna a mial pen a ka om hang Topa. Amen. Nong hehpih hi. Amen. Nong hehpih hi Topa. Amen. A niam pen ka om laitak un zong Topa nong itna bei tuan kei. Nong hehpihna bei tuan kei hi Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Topa, nang nong suaktaksak kei leh suakta thei kong ei ko. Leitungah natna pan ko suakta thei nawn kong ei Topa. Sim le lei a bawl Topa nang hi. Na vangliatna thuk zaw a zai zaw Topa nang nong musak ding na hi. Nangmah nong hopih ding bek mah ngak kong ei Topa. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Praise the Lord. Sim lei le tangvan a zong. Thupina vaihawmna. Thupina vaihawmna khempeuh. Hallelujah. Hey, hey. sang pen, lian pen, phat ding kilawm pen hi ci ei Topa. Nang hong thei khak nei khak ka hih man hampha ung. Topa, tuni-in na Kha Siangtho nong lawn leh ka nuntakna uh kilamdang ding hi. Na Kha Siangtho meikuang in Topa nong lawn khak nak leh ka nuntakna tung kilamdang ding hi. Tua Kha Siangtho kong muak giat uh hi. Praise the Lord, praise the Lord. Hong it lua ung ei Topa. Hong it lua ung ei Jesu. Hong it lua ung ei Pa. Nangma hehpihna nisim naisim a kitangsam den na tate hong ei. Nangma awm a nisim a za nuam den na tate hong ei Topa. Leitung ka muhnate uh Topa ka nuntakna uh hong paikhialsak nuamin hong kai den ta mah se leh Topa nangma nong itna huang sungah nong kaih zel manin lungdam ung. Hong angvan den ka Pa Pasian. Praise the Lord. Topa hoihna pulak khawm ni. Khut beng ziahziah ni nei guai. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. ZCC Columbus pawlpite pen Topa phat ziahziah ding bek kisam sa. Amen. Topa hehpihna pen get ngaungau den ding kisam sa den ding. Amen. Amen. Mun dang pi ne dang khong i zak ciangin ah mitsi pen om hi. Amen. Ei sihna manna tawh kipehsak Pasian pen tua Pa Pasian phattak sa lo na hiam? Khuahunte a uk i Pa Pasian hi. ZCC Columbus pawlpi sung a uk i Pa Pasian hi. Amen. Tua pen liansak pen ni. Halleluiah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Nang tungah hoih hi, kei tungah hoih hi. Amen. Topa hoih hi kei tungah cin awng in Topa min liansak ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng kipsak ziahziah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Topa hoih hi kei kuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei kuan sungah. Topa hoih hi kei kuan sungah. Topa hoih hi kei kuan sungah. Amen. Khut beng kipsak. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Lungdam hi, i vekpi in tu kik ni maw. Tuni pen Topa in a worship team te a gam le pawlpi a ding zang semsem ta hi no. Nung bang ni hiam a khat Facebook ah biakinn mai lo pa sau ta vio, met zo ding i om diam ka ci lai. Khat pa na nitak nai 4 nai 5 pawl a hong ki-booking na hia, hong kigen na hia ci, hong hen om nai kei, lungdam ei, na na pai pah o. Na van teng tawh na kuan pah o ka ci leh biakinn a tun leh na na kimet khin. Amen. Tu hai maw kei ve. Pawlpi sungah Topa hoihna mu toto hang e. Nupite zong kua teng hiam zong kei bang thei ban nawn lo hi mai. Pak pen hi mahmah lo. Tui la kibuak hi na, kibang taka kisuan hi na. Den khuacang man kizaih nuamnuam le maw. Khuamial ma ciah ding hang e. Amen. Tun zong den ah pawlpi thuvanpi pan ah lai a tangko nang nei na mai ni pia kipan coffee dawn kik thei ta ding hang e. Amen. Nekna dawnna zong kizang kik thei ta ding. Social distancing zang lai ni na maw. Hi na, nekna dawnna i cih le bel mopawi khong zong gimnam pianpian ta cihna hi ei mai. Lungdam hang e. Topa in ah Malay lam a te lang tung thei mahmah lo cia sunglam mah pan i hanciam ding deihsak hi bak hi na. Lungdam hang e. Topa in ah pawlpi thupha hong pia in ah I Zozum zong update to ding, music van zong dam update to ding ina. Mailamah Topan a gam le minam a ding, pawlpi a ding, leitung mun tuamtuam zong Topan online pan ahi zongin ah, mimal ngiat va sik ci ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zong, thungetna tawh ahi zong, mapang zo semsem Topan thupha hong pia ta hen. Thungen ni. Topa Pasian, kong muh theih loh hangin ah Topa, na kammal tungtawnin ah hong mu hong thei ka hih manin ah ka lungdam hi. Kong lawn theih loh hangin Topa aw, na Kha Siangtho nong piak manin, tua Kha Siangtho vangliatna tawh nong lawn lam thei ka hih man ka lungdam. Topa, Pa Pasian, lungdam ung ei. Na kammal Lai Siangtho ka neih khak manin lungdam mahmah ung, Topa. Tua Lai Siangtho in tuni ciang dong nungta in, tuni ciang dong bittakin ah na bawlsa mite adingin ah nong kepsak manin ka lung uh dam hi. Ka mawh ka khiat laitak, ka thanem laitak, lunglen hunin, ka paikhial hunin, ka ngaihsutna man loh laitakin, ka gitloh laitakin, ka hehsuak laitakin, kicing lah ka kisak laitakin, cih nading thei loin lungkham sinkhamin mangbangin ka om laitakin ah Topa, nong hopihna, na awte, na kammal Lai Siangtho tungtawnin za thei za den lai ka hih manin ka lungdam hi, Topa. Halleluiah. Ka mawhnate kiphawkin, mawhna hangin, mawhna thaman hangin ah tawntung mel hei, hell meilipi tung ding cih nong telsak a, tua gawtmun panin ah suahtakna ka ngah theih nading ahi zongin ah, nangmah nong itna, nangmah nong hehpihna ka tel semsem theih nading, ka san theih nading le na tapa neihsun Topa Jesu hih leitungah kei mahmah hong gumkhia dingin nong paisakna thu telin, tua Topa Jesu ka gumpa le ka Topa in ah ka san theihna in ah Topa aw, nangma kammal tungtawn ahih manin na kammal Lai Siangtho hangin ah lungdam kong ko hi. Leitung hun bei dongin ah na hong piak, na hong buaksuk, na hong ciapteh na ahi Kha Siangtho in ah kote tawh hong omkhawm dingin, kote thang pia in, kote hong panpih in, kote hong nusia ngei lo ding ahihna na kammal tungtawnin ah tel ka hih manin lungdam ung Topa. Halleluiah. Jesu min suangin kong ki-ap hi, lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei, tuni in ah Lai Siangtho nipi ahih mah bangin ah Lai Siangtho Pasian kammal tungtawnin ah tuni in ah thalak dingin ah hong kiging ing. Nidang a danin ah aw sang kei le khawng tai kei hong kipei kei lo ding a ing a, thuman thutak Pasian kammal thu gen ciatciat ding i hih manin ah a ngaih nong siam ding uh Jesu min tawh kong thum masa hi. Leitungah mihingte pen piangthak nai lo hi zongin, piangthak sa i hi zongin ah i lungsim i khel ding haksa mahmah hi. I nuntakna, i gamtatna, i kampauna i khel ding haksa mahmah hi. A tamzaw in ahi thei lo ding danin ah kituat ziau kha ahih man zong ahi tam ci-in ah kei bang ngaihsun ing. Pawlkhatte in ah i khankhiatna i leikiat hi, i sisan ngiat ah teng hi inteh ci-in ah ahi ding danin ngaihsun in ah, kei pen ka neu a kipan ka kampau tawh ci ngiat hi, cian ngiat hi, pau bakbak hing, kamsiam zang thei keng ci a zong. Kei pen ka neu a kipan in ka pianpi ngiat, ka khut manlang hi, ka khe manlang hi, ci a zong in ah, kei pen ka neu a kipan a ka nu le ka pa in tua bangin hong patta hi, ci in ah, a beisa i pianthak ma a diakdiak in ah, Jesu i san ma, i nuntaknate, i kampaunate, i lungsim ngaihsutnate hoihsa suak i hiam, ahih kei leh khel sawm lo i hiam, ahih kei leh khel zawh ngap lo a kipan vet lo i hiam, ahih kei leh Pasian in a hun khat ciang khel nante ci in ah, Pasian muang bang lak in ah tua lamsang mah tawh, tua dan a om hi tam ci in ah kei bang ngaihsutna ka nei thei zel a, a tuamtuam i ngaihsut zia, i pom zia zong kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin tapidawte in ah, denai thungetna i gen mah bangin Pasian thu i theih theihna, i up theihna, i san theihna, tuni ciang dong mah tapidaw hing, Jesu nei ing i cih theihna in a taktak Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-in um a, sang a, pom a, Lai Siangtho tungtawn pek a, a thei hi hang a, a um thei hi hang a, a hong piang lai ding thu genkholhnate zong 100% lametna tawh a om kingkeng, a nuntakpih ngam, a sihpih ngam i hi hi. Hih pen koi pan hong pai hiam cih Lai Siangtho pan a i ngah thu hi. Jesu a mu ngei om bek khang. Ei pawlpi sung mah Israel gam zong a tung ngei om nai lo hi hang. Khuahun hoih leh hanciam ding cih bel ka gen zo sawt mahmah in ah, hi ci ci kitung zo nai lo. Pasian a mu ngei zong om bek khang e. Lai Siangtho bu sungah a kigelh khua le tuite, gunte hi zongin ah, a tuamtuam, min tuamtuamte zong a mu ngei zong om bek khang e. Lai Siangtho bu sungah i theih bek hi. Tua le laibu tuamtuam sungah, tangthu bu sungah i muh leh, media tungtawnah i theih bek, i zak bek, i muh bek hi in ah, a taktak a va pha, a va lawng kha zong om ngei, a mu ngei zong om bek lo hi hang. Ahi hang i upna i bangah khauh tingteng, kiptakah i om theihna in a bang hiam? Pasian kammal Lai Siangtho hang hi. Tua leh hih zahta upna khauhsak napi hangin ah tapidawte, Jesu nei ing, kei piangthak ing, Honpa le Topa in sang ing ci napi hangin ah, i lungsim laih sawm tuan lo, i kampau kikhel sawm tuan lo, i gamtat zia kikhel sawm tuan lo i cih pen bang hiam cih leh, a gupkhiatna thu teng le Kha Siangtho tungtawna i ngah hamphatna, vangliatna teng bek deih in ah, Pasian in koi banga nungta ding, amah tawh i kizop khit ciang, amah tawh i kipawl khit ciang, koici kampau ding, koici nuntak ding, koici gamtat ding cih hong gen sitset in ah, Lai Siangtho sung kician sitset napi in, tuate zong sim zel napi hangin ah, cin ding, zuih ding peuhmah kingaihsun lo. Tua ahih manin tapidawte pen leitungah a tapidaw lote sang zong i gamtatna etteh huai peuhmah lo. I paudan, i lungsim puakzia pen a Jesu a nei le a nei lote pen kilamdang lo zah dong phial a i omna in bang hiam cih leh, i ngaihsutna khel nuam mahmah lo, i pauna khel nuam mahmah lo, i gamtatna khel nuam mahmah lo. Tua lamsang kiplet vanglak hi ve. Tua pen tuni in ah Lai Siangtho nipi ahih mah bangin, Lai Siangtho in ah koi bangin ah Jesu i neih khit ciang nungta ding, koi banga kampau ding, koi bangin ah ngaihsutna nei ding, koi banga nuntak khuasakna nei ding cih pen hong gente pen, tua kipan Jesu hong pai kik dong en i cin ding, i zuih ding, i hanciam ngiat ding ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Neucik khat volunteer nih sam nuam ing ei. Tangval lai a sawt lo in zi nei thei kha ning a ci khat tangval khat pai ua. Min hong sam lo ding. Cih ciangin ah zi nei nuam ta ing cih mata. I cim lo nang ka ci dih maw, hehpihna tang pai dih maw. Volunteer, volunteer. A tangval. Nei sawm nai lo maw le ngoi. Oh, ut lo maw. Ke, worship leader pa mah. Deihsakna tawh sam dih ni. Pai ding, pai ding. Khutbetna tawh muaksak dih maw. Lungdam a ngei le. Tua le nungak khat hi leuleu e. Dena ka cih bel tawmcik khat uang sa le cun kilawm in ah. Nungak hi ing a ci khat pai bo. Nungak hi buang ngei kei a ci khat maw. Nungak khat hong pai dih uh, nungak khat. Nupi papite bel ana pia ne. Nungak, nungak. Nungak ham ci lang hoih kei bel. Khat. Kimkimte bel sam nai lo dih. Khaw lo, Liau Ai Sen om na, Liau Ai Sen. Pai dih uh. Pai dih uh. Oh. Nong ngel mah kilawm mawk ve tawh. Hong kio thei le cun i hong deihsak cia. Kei lungdam a ngei. Kei le lungdam a ngei le, a haksa beng dong kei ding e maw. Ya. Tun mai ding kai ve ka gen nop gen khesak nuam ka cia. Sanggampa Kap Mung mah tawh. Tun a sawt lo zi nei nuam zong nei kha ding hi. Lamen hang. Tua le. Na zi pen nang koi dan a maw. Zi na neih khit ciang na zi tawh na kizopna nang koi dan a neih sawm, nang lam pan na hih ding dan na maw. Zi ka neih tak ciang ka zi pen hih dan hih dan in bawl ning mah tawh. Hih dan hih dan ding, hih dan hih dan ding pen kei papi khat i ka tavuan hi ci-in ah hong gen dih uh. Nang tavuan ding maw. Kam nih bek, kam nih bek a saupi ngen lo ding. Tam ngen lo kha le ciang hoih lo ding ciang. Ngen dih uh. Kam nih bek a ciang ngaihsut kul e. Oh. Thupi na sak penpen nih cihna hi e. Lungdam e. Number khat ah. Khat le nih ci ni maw? Khat le nih ci au ni. Khatna Pasian sungah maw? Pasian sungah. Nihna ah, thukikup thupi sa ngei. Thukikup thupi sa. Ok. Lungdam a ngei le. Liau Ai Sen, nang mai kum bang ah, ai ke kum kik ci mai ni. Na uam lai ciang maw ana pian e. Kum kik bang ah pasal nei lecin. Mah tawh. Na pasal tungah nang i a zi na hihna tawh nang koi bangin ah nuntak sawm. Mah tawh. Koi bangin ah nang zi hih sawm. Na pasal a dingin ah nang koi dan zi hih sawm. A thupi penpen le a thupi pen i a zom. I sa e. Dena U Kap Mung i a cih zong hin maw, man gen khin ai ciang tua ahi lo khat ahi le, bang bang ahi zong maw, koi, pi bawl sawm ka cih nopna ah. Pi bawl sawm. Thu khat peuhpeuh a cih le zong ama thu man sawm. Zak na bei, zak na bei, na ci ve ua Pa Peter. A dang khat bang. A dang khat ahi le maw. Hih dan a deihna kibang lo, ukdan kibang lo cihte a om le zong mate kitelsiam ding maw. Telsiam ding maw. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei, Topan na ngaihsut bangte koi na hong hisak ta hen aw. Nupi papite zong hih dan in ah kidong hi lehang maw, ciamnuih lo takin ah, A tamzaw i gen kibang kha mai ding hi. Ka pasal in tua dan hong hih leh ut ing, ka zi in tua dan hong hih leh ut ing cih pen a tamzaw i gen kibang kha ding a. Tunin ka gen nop thu in ah, Lai Siangtho in bang ci hiam cih a gen nuam ka hi hi. Tapidawte in ah ei i ut, i lungsim a i ngaihsut bek tawh zi neih sawm, pasal neih sawm. Ei i lamet, i deih dan a zi nei, i deih dan a pasal nei i hih manin ah Lai Siangtho tawh kituak thei lo ahih manin ah tapidawte innkuan sungah tuni ciang dong mah a kisam lo, i lamet lo buaina, kitelkhialhna ahi zong thupha hong luang thei mahmah lo hi, ci-in ah a gen nuam ka hi. A dang tampi gen ni ci leng, chiat sawm, chiat tampi tak om in ci-in ah, ahi hang Lai Siangtho in bang na ci hiam? Zi pen pasal a dingin ah a huh ding ci hi ve. A huh ding ci. Nihna, zi in ah pasal pen bang ci a? Bang ci a? Thu mang ding, zakta ding ci hi ve. Den in a gen kha hiam, lia wai se in khat gen. Lai Siangtho a gen, a formula, a kipatna a bulpi tua hi vaw. Pasian in Piancil hun lai pek a, tua pen pasal nei khempeuh in, ahih kei leh pasal a nei ding khempeuh in ah, tua bulphuh in ah pasal hong nei ta zen lecin, bangzah ta innkuan sung nuam ding. Lai Siangtho gen hi tua. Tua mah bangin pasal a hit dingte in ah, zi pen bang ci a, it cih tak a it ding ci hi ve. It cih tak a it ding. It cih tak a it ding. I pumpi zah a it cih tak a it ding. Lai Siangtho gen hi. Tua zah val zong a gen a om lo hi. It cih tak a it ding ziau lo. Tua ahih manin ah, den a introduction, thupatna ka gen om mah bangin ah, en, Zosian khawng a, video khawng a i ette, laibu tuamtuam a i simte, ahih kei leh ei hoih i sak, i ngaihsut dan, ahih kei leh inn pan a i nungak lai, i tangval lai, i nu i pate hong pattah dan, mi gente pen cing suak in ah i khang tawntung nuntakpih sawm i hih manin ah, nupa i hih khit tak ciang zong tapidaw innkuan kisuak ngei mahmah lo. Kisuak ngei mahmah lo. En pen bang kigen pah hiam cih leh, nupite bang gensak leng pen, pasal ka neih pen ka ak uh theih ding ahih manin ah ka nei hi ci-in Lai Siangtho sung om lo hi. Lai Siangtho sung om lo hi. A Lai Siangtho sung om gen ngei lo, ngaihsun ngei lo in ah, no teng uh gen. Pasalte in zong bang ci a, i Zo ngeina, i pu i pate ngeina, tua leh la sung khawng, lakam sung khawng i zakzak bang, tua teng tawh khilkhil in ah, numei khua leh sakhi khua ci-in numeite peuhmah thu a sim thei lo. Tapidaw hih khit ciangin hih pi lungsim a kemkem lai, nuntakpih lailai ciang a, Lai Siangtho i gen, amaute nih hi lo, khat hi ding hi cih pen suak thei mahmah lo hi. Bang hang i lungsim khel thei lo en. Khel nuam lo, khel sawm lo. Jesu hong pai kik dong a khel sawm lo zen hi ve hong papite zong. Tua ahih manin ah, tuni in ah Lai Siangtho nipi ahih manin ah, Lai Siangtho in bang ci hiam cih chiat nih gensak hang a, te naute. Tuni in ah, den a i gen mah tampi tak om mah inteh, ahi hang chiat tam khel lo kei ni, Lai Siangtho zong tam lo khol kei. Tua ahih manin Lai Siangtho a genpi teng mah nuntakpih leh mah ta i nupa kal nuam ding hiam cih a gen nuam hi. Tua mah bangin nisim i nuntakna ah Jesu i neih khit tak ciangin ah, Jesu i neih khit tak ciangin i nuntak zia ding, i kampau zia ding, i khuasak zia ding, Lai Siangtho sungah khilto dimdem, khilto dimdem hi na. Tua pen Jesu a nei khin piangthaksate in ah gamtatna thu khawng i gen tak ciang kiza nuam lo mawk te. Ki-itna thu khawng, kiniamkhiatna thu khawng, ahih kei leh A tuamtuam i gen tak ciang kiza nuam lo in ah, tua dan a i lungsim, i ngaihsutna i khel nop loh tak ciangin ah, Khazih lim le mel kipua thei lo. Ei nuntakna tungtawn mite in Jesu mu thei lo. Tapidawte pen mite in a daw lote tawh hong khen thei lo. Kilamdanna hong mu thei lo. Tua ahih manin ah, tuni in ah Lai Siangtho ah ciah kik ni ci-in ah thupanna in ah gen nuam ka hi hi. Hih sung en le Lai Siangtho nipi ah Zomite in ah Khup Topa i a hong bawlsak Lai Siangtho bu, tua panin ah Sia Thang, Sia Kam Khua Thang in Lai Siangtho bu, 1977 kum in ah New Testament, Thuciam Thak a man, Thuciam Thak le Thuciam Lui a kigawm maw, hong bawlsak in ah tua kipanin ah Zomite in Lai Siangtho nei thei manin ah Khup Topa le Sia Thang tungah zong i lungdam mahmah, tuni in ah zahtak piak hi. A ban pai ni in ah. In ah thu tam gen sawm keng a hiang, tuni in ah a cik mahmah thum gen sawm ing. Lai Siangtho nipi ah Timote nihna lian 3 neu 16 pan 17 na, khatna, what is the Bible? Lai Siangtho bu i cih bang, hih Lai Siangtho i cih bang. Nihna, what is the purpose of the Bible? Lai Siangtho a kigelhna i ngimna a hang pen bang hiam? A thumna, is the Bible truly inspired by God? Pasian i lamlahna, Pasian i thupiakna ahi takpi hiam hih Lai Siangtho bu? A zomna, is the Bible truly God's breath? Cihna, Pasian i humop, Pasian i kam pan a hong humop i cih theih nadingin ah ahi takpi mah hiam ci. A tawpna, is the Bible truly the word of God? Hih Lai Siangtho bu cih pen Pasian i kammal ahi takpi hiam ci-in ah tuni in ah tomcing kikop khop ding, lungngai khop ding ahi teng thum hong kiging ing. BIBLE, i vekpi-in i sim ni, BIBLE, BIBLE. Hih pen Manglai hi lo in ah Latin lai pan a hong pai hi in ah, a khiatna pen book, book, laibu cihna hi. Tua ahih manin Lai Siangtho bu pen Piancil pan Mangmuhna bu 66 hi in ah, bang thu teng om hiam cih leh thukham bu, gentehna in ah, Siampi Laibu cihte pawl, Thuhilhkikna cihte khawng, thukham thuhilhna bekbek hi. Tua ciang tangthu bu, Ezra cih dan in ah, Sawltakte cih dan in ah tangthu bu hi in. Tua tak ciangin ah, kamsanna, Isaiah te ahi zongin ah, tua tak ciang leh hong piang ding thu kamsanna, tu laitak a Bible study ei neih Mangmuhna cih dante pawl. Tua leh mi thu mi la, gentehna, Lungdamna, Mate, Marku, Luka cih dante pawl in ah, tua leh laikhak, Sawltak Paul laikhak, tua leh Peter te ahi zongin ah, laikhakna, Titus te, Hebrew te tungah laikhak cih dan in ah om in. Lai Siangtho bu a gelh mi 40 pha in ah, kum 1500 sung tawntung a kigelh Piancil pan a Mangmuhna hi. Tua sungah a gelhte mi 40 sungah kumpite zong om ei, ngabeng zong om ei, siampi zong om ei, kumpi nasem zong om ei, lokho mi zong om ei, tuucing zong om ei, siavuan zong om ei. A sang pen, Kawlgam bangah siavuante sang pen a i ngaihsut hi in ah, kumpi nasem zong tua a sang pen om mah bangin ah, a niam lamah i ngaihsut lokho mite, ngabengte nangawn om in ah, tua leh kumpite nangawn om in ah, a niam pen le a sang pente a kihelkhopna laibu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Thuciam Lui le Thuciam Thak cih i nei a, pawlkhatte in tu dong mah Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak peuh cihcih lai in ah, Thuciam Lui le Thuciam Thak mah i cih tangtang ding gen nuam hi hang. A tomin ci leng Thuciam Lui i cih pen gam khat i thu na na hi lel hi. A tomin ci leng Israel gam thu, amah a kilim gen pen hi in ah, Thuciam Lui bu pen bang hiam ci-in ah tomno a gen ding hi leh pen, Pasian in ah Jesu hih leitungah hong paisakna thu a tom a gen ding hi leng tua hi ziau lel hi. Thuciam Thak i cih pen mipa khat i thu kigen in ah tua pen ama min Jesu kici in, Thuciam Lui a genkholhna, kamsangte tungtawn a Pasian a genkholhna khempeuh Jesu hong kicingsak in ah tua Thuciam Thak ah zo in, Mangmuhna Lai Siangtho sungah Jesu mahmah in ah Johan mangmuhsak in ah van thak le lei thak dong a, tu le Kha Siangtho hun a, pawlpi hun a kipan van thak le lei thak kikal a thupiang ding khempeuh Jesu in ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah Johan tungtawn a na gelh ahi hi ci-in ah tom in ah gen nuam hi hang. Tua Jesu in ah eite Topa le eite hong gumpa hi-in, eite tang dingin sihna thuak in ah, sihna in len zo lo in ah thokik hi ci-in ah Lai Siangtho, Thuciam Thak tungtawn in ah kimu thei hi. A tom in ah, what is the Bible i cih pen, Lai Siangtho i cih pen tua hi. Pasian kammal ahih manin ah a mai-ah holy kibehlap in ah Holy Bible kici hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna, what is the purpose of the Bible? Lai Siangtho a ngimna pen Lungdamna Johan a lian 20, a neu 30 panin ah 31na sung ahi zong, Johan masa a lian 5 a neu 13 sung khawng ahi zongin ah kimu thei hi. Lai Siangtho i ngimna pen Pasian thu i theih theih nading, Pasian i hong hopihna i tel theih theih nading, Pasian aw i zak theih nading ngimna ahi hi. Tua ahih manin ah Thuciam Lui dan in ah Pasian in ah kamsangte tungtawn ahih kei leh amah i aw ngiat a kiza in ah Pasian in na sem nawn lo in ah Kha Siangtho tungtawn bek in ah mite hopih ta ahih manin. Tua ahih manin ah ama thu, Pasian thu i tel theih nadingin amah i hong nusiat Lai Siangtho ah pen a kicingin om hi, ama i hihna hong kilaksak hi ci-in ah kimu thei hi. Tua Lai Siangtho tungtawn mah in ah mimawh hi lam hong kitelsak thei in, tua i mawhna panin ah i suahtak theih nading, sihna hell meilipi pan i suahtak theih nadingin ah Jesu hong kikhamna thu, Jesu hong paina thu Lai Siangtho tungtawn a kithei kha in ah, tua Lai Siangtho tungtawn mah in Jesu ka gumpa hi, ka Topa hi ci-in kisangin, Jesu i hong khap ahi Kha Siangtho pen tua Lai Siangtho tungtawn mah in ah thei kha ahih manin ah i san khit tak ciangin Kha Siangtho kingai in ah, tua Kha Siangtho lamlahna tawh kinungta thei in, tua Kha Siangtho i neih manin ah Lai Siangtho sunga mipa ahi Pasian Tapa Jesu a hong pai kik tak ciang i sunga om Kha Siangtho hang tawh i pen laktohna a ngahto ding hi. Tua pen Lai Siangtho tungtawn bek a i theih ahi hi. Tua ahih manin Johan a lian 20 neu 30na, 31 ah bang na gen hiam cih leh, hih laibu sungah a kigelh thute pen ci, Jesu Pasian Tapa Messiah ahihna le amah i up manin nuntak tawntungna i ngah theih nading ngimna tawh a kigelh ahi hi ci ngeungeu hi. Lai Siangtho bu a gelh, a kigelhna a hang thulu nihna. Den in ah chairman pa hong sim. Late a lian 110, Late nambat 119, tang 9na pen Jesu i neih khit ciang i nuntakpih ding thu, sorry, 119 tang 105na, Jesu i neih khit ciang i nuntakpih ding thu, kha sungah i nuntak, kha gam sungah i nuntakna sungah i zat ding pen bang hiam? Na thu in ah, maw, your word is a lamp for my feet, tektek hi. Hih banga kalsim, kalsim a i kalsuan nadinga pen lamp, meivak hi ci ve. Kal khat, Mang Lai Siangtho kitel deih phadiak kai ve sungah, kalsim, kalsim a i kal i suan nading pen meivak a bang hi ci na kammal pen. Tua ahih manin Lai Siangtho pen i kalsuan sim a i zat ding a deih ahi hi. The light on my path, ci-in ah, lampi a dingin ah mei tangsak. Lampi khawng mei tang kei leh pen zong kihawl ngam pha mel lo ve. Tua mei, i lampi mei tangsak pen na kammal hi ci. Late nambat 119 tang 9na. Khangno khat in ama nuntakna a siangtho theih nadingin ah koi bangin kikem ding hiam, koi bangin om ding hiam? Na kammal tungtawnin a nuntak ding ahi hi ci. Tua mah i nuntakna pen, den a i gen mah, ei deihna, ei ngaihsutna, ei hoihsakna hi den nawn lo ding. Jesu i neih khit ciang, Honpa le Topa i san khit ciang a, Pasian i kammal dan a i nuntak ding. Zi i neih ciang, pasal i neih tak ciang zong, nasep i pai ciang zong, biakinn i pai ciang zong, khual i zin tak ciang zong, inn a i om tak ciang zong, ei ngaihsutna dan hi nawn lo ding, bang ciang siangtho taka i kikep theihna, i nuntak theihna dingin ah Pasian kammal tungtawnin ah nungta ding ci-in ah, the purpose of the Bible, Lai Siangtho i a ngimna, a deihna taktak tua hi ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna le a tawpna bang hiam cih leh, Lai Siangtho pen Pasian i lamlahna ahi hiam ci-in ah mi tampi takte in ah nial lo napi hangin ah a lung kilunghiang hi. Lai Siangtho pen Pasian humop hi ci-in ah nial lo napi hangin ah kilunghiang veve hi. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi ci-in ah nial tawn lo napi in ah a lunghiang nginge, thu-um mi tampi tak om hi. Hih pen tomcing kigen nuam hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho pen Pasian i lamlahna bek tham lo-in ah Pasian i gelh hi ci-in ah, God wrote the Bible, gen nuam hi hang. Pasian in Lai Siangtho pen gelh hi cih tak ciangin i mitkha ahih kei leh i ngaihsutna pen ballpen khat tawi dingin ah, laidal khawng, savun tung khawng gelh pah ding dan a kingaihsun hi. Den in a gen khin, mi 40 val in a gelh ci-in lang gen zel. Tun Lai Siangtho pen Pasian i gelh hi ci leuleu ci-in ah, kitukalh hi lo hiam ci-in ah zong a ngaihsun pah om kha ding hi hang. Facebook khawngah zong mi tampi tak kigelh in ah, Lai Siangtho pen Pasian kammal na cihcih uh, Pasian humop na cihcih uh, mi gelh hi lo hiam ci-in ah, tu hi America pan a khangthakte cih thadah, nupi ta papi, ulian tampi takte in zong i upna pen kilunghiang nginge thei mawk hi. Hih mah hi, mi 40 val i gelh hi. A min zong kigelh sinsin, tua kum, tua kum a khit pan tua munah, Mangmuhna i cih zong pen bang ei a, Johan i gelh. Tua leh bang hangin ah Pasian lamlahna, Pasian i humop, Pasian i kammal hi ci-in ah ci thei hiam cih tua tawh thukhupna gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Timote nihna a lian 3 neu 16na, Pasian i humop, Pasian i lamlahna na na cihcih ciat hi. Lai Siangtho a buppi en lehang, Topa in ci hi, the Lord said. Topa in ci hi cih pen mun 400 val bang a om mawk ahi ve. Topa in ci hi. Piancil pan Mangmuhna dong pen Topa in ci hi cih bekbek pen mun 400 val, mal 400 val bang om in ah, Pasian kammal, the word of God ci-in ah, Pasian kammal cih tektek dong pen mun 10 val bangin ah na kimu thei a. Pasian i kam sung pana hong gingkhia, Pasian i kam sung pana hong paikhia cih tektek in ah zong kigen in ah. Tua ahih manin ah Pasian i kam pana hong paikhia, Pasian in ah, gentehna tun hiah Mangmuhna Lai Siangtho bang en lehang, a neu khatna, a lian khatna en khin hang in ah, Patmos tuikulh ah Johan om laitakin ah Pasian in ah mangmusak in ah, mangmusak in ah, tua a gen khempeuh bang ci a, gelh in, laibu ah ciamteh in, ci in. Tua ahih manin a ciam a at kua? Johan. Ahi hang a gen kua, a lamlak kua, a sawl kua? Pasian. Tua ahih manin ah khut tawh a gelhpa pen mihing muhna pan lettui in a gelh hi napi in ah, a lamlakpa, a sawlpa pen a taktak a gelhpa hi mawk hi. Bang hang? A gen bang lian a gelhsak ahih manin ah, tua pen a gelh taktak ahih leh Pasian ahihna thu kitel thei hi. Tua ahih manin Pasian i lamlahna tawh kigelh hi a cih pen khut tawh ballpen la in ah lailat tawh gelh, suang tungah gelh, savun tungah gelh cih hi lo zaw in ah, Pasian tua bang tua bangin na na gelh lo. Piancil lam pan le hang ah Mosi te, kamsangte a kipan, kumpite, ci zongin ah khat khit khat aman a hun zui a, Pasian in na na sawl in ah, Lai Siangtho bu, Thuciam Lui a kaikhawm bang Ezra hi in ah, tua bang a kaikhawm a, a gelh a sawl pen Pasian na hi hi. Sinai mual tung khawng a Pasian in a khut mema tawh na na gelh ngiat in ah, tua pen a gelh khit tak ciang, Mosi pia cih khawng zong om in ah, bangmah zongin ah hih mun santak ah tua i gen teng ban ah, tua en le hang Pasian i lamlahna tawh a kigelh Lai Siangtho bu ahi lam pen lunghian nading khat zong om bek lo, ama kam pan a a gingkhia ngiat zong om in ah, a lamlahna a sawl ngiat zong om in ah, Kha Siangtho vangliatna tawh a gelh hi cih zong pen hih mun santak ah i san theih lah ding bangmah om lo hi ci-in ah gen nuam ing. Tua leh Lai Siangtho bu pen Pasian i humop hi, Pasian kammal hi i cih theih nadingin ah a ban zom in ah gen nuam lai hi hang. Bu 66 pen en le hang, Piancil pan Mangmuhna dong en le hang pen gam pathawi a ni than leng gam mun thum sung teng ahi hi. Israel gam tu laitak a Israel gam a neu sam hang, zia hun a gam lian mahmah in ah, Asia gam, Asia gam i cih pen tu laitak a Asia gam hi lo in ah, Israel gam kim teng a gen nuam ahi hi. Lai Siangtho bu sunga Egypt gam a cih pen tu laitak a Africa gam sung a gen nuam na na hi in ah, Sawltakte i laikhak a gelhna pen tu laitak a Europe gam sung teng a gelhna ahi. I mitkha bawl leng tua kim teng UK pan, mata UK pan a hi a Europe gam, a nuai Africa gam teng, hih continent, three continents, taihgi thum sung teng a kigawm thupiang Piancil panin ah Mangmuhna dong pen tua kikal sung teng thupiang hi ci-in gen nuam hi hang. Thuciam Lui pen Hebrew pau tawh, Hebrew lai tawh kigelh in ah, Jesu i a paupaute zong pen Aramaic pau tawh a kigelh ahi hi. Tua ahih manin ah hong update toto in ah, Greek pau, Greek lai tawh hong update toto in ah, Hebrew tawh, Aramaic tawh, Greek lai tawh lai thum a kigawm Lai Siangtho bu hi ci-in gen nuam hi hang. Mi 40 val in gelh hi ci-in gen hi hang. Kum 1500 sung i cih pen khang bangzah hi ding? Mihing khat i khang pen kum 70 bang nungta hi leh kum tam mahmah ding. Pau nam thum tawh kigelh, taihgi thum sung tenga thupiang, Africa gama thupiang, Israel gam kima thupiang, Europe gam kima thupiang, hih thupiang khempeuh a kikaikhawm kum bangzah sung, kum 1500 val, mi 40 val i gelh teng kikaikhawm in ah, pau nam thum tawh a kigelh a kikaikhawm cih hi mawk pen. Bek tham lo in ah tua mi 40 val pen a lian pen a om mah bang a niam pen a sen a tan, a standard, a level uh kikim het lo. Pawlkhatte khat gen pak leng, Lai Siangtho sang a zong pawlkhatte lukhu nelkai thuap nih thuap thum bang a ngah pian uh ciangah kitheisak nuam pian in ah, sawltak Paul uh dan a mipil misiamte laigelh khawng sim nop in ah ci pian in mata, Peter-te, Johan-te dan a ngabengte pawl i lai sim bel thadah ve peuh ci sen. A taktak en le hang maw, tua dan a khen theih luat ding zong om lo hi mawk hi kei bang maw. Tuate ciam nuih cih taka gen hiam a ki le neu ci khat a ki, hi a kisa pian a, a pau zong om thei kha in cin a. Tua a laikhak gelhte en leng a, tua dan pi a kilamdan luatna om lo. A lamdang mahmah thu hi cin a gen nuam ing. Tua ahih manin tua bialbual teng pen en le hang kitukalh kei ci om lo. Piancil a thupiang thu kigelh pen Mangmuhna khawngah, ahih kei leh Sawltakte laikhak sungah, Lungdamna thubu sungah, ahih kei leh ua kamsangte hi a, Malakhite, Isaiah, Jeremiah-te a kipan ua sungah a thukhente, tua leh Saulte, Davidte hun a, Abrahamte hun a thupiang hih bang en le hang pen a kigen thu pen, den a i gen mah bangin ah continent thum sung, kum 1500 sung, a sen a tan a kibang lo mi 40 val, tua tengin a kigelh khempeuh pau nam thum tawh a kigelh pen kikaikhawm cih pen a kitukalh ngawp thei ding thu hi napi in, kitukalh lo mawk ahi ve. Kitukalh peuhmah lo. Tua lamdang mahmah hi. Lamdang mahmah hi. Tunin Zolai ah i gelh bek zong pen a gelh a kibang, i gelhsa nangawn pen i gelh kik ciang kitukalh thei lai ven. A gelh khat. Aina, i lai pen Zolai. I gelh a thulu zong kibang lai ci ni. Kum nih kum thum khawng sawt le kitukalh sak lai dih ve. Tangthu khawng i gelh valak ciang i deih deuh teng bel tamat, i deih loh te pawl nusia pian ci dan mah. Ahi zongin ahi Lai Siangtho bu pen kitukalh lo ci hi mawk hi lamdang. Kitukalh lo ci hi mawk. Tua ahih manin ah Pasian i kammal ahihna pen evidence khat hi mawk ahi ve. Nihna bang om hiam cih leh, a sunga thu kigente, kamsangte thute, genkholhna thute pen a gen banga tangtung. Tangtung mawk. Pasian in kamsangte tungah gen le gen banga tangtung pai. Israel mite, Judah mite a thuman lohna dan a piak ding la tua dan mah tangtung. Tua le milim biate, dawi biate tungah dan piak dingte zong tangtung. Gam kisuksiat nading khawng, saltan nading khawng, tua ciang saltan a pan ciah kik ding. Tangtung, tangtung. Genkholhna banga tangtung. Jesu suah ding bang pen kum 700 cu tena kigen in ah, a suah nading mun koi lai, koi ci suah ding, bang hanga si ding, koi banga si ding, kibawlsia ding. A vekpi a, a puan nangawn pen galkapte in ah balket in aisanna nei ding ci nangawn a kigenkhol hi va, kum 700 lai pek a kamsangte. Bek tham lo a, sihna len zo lo a, thokik ding ci nangawn pen a kigenkhol thu ahih manin ah, a kigenkhol banga mantaka tangtung kei le zong i upna kiam thei kha ding a, tangtung hi mawk ahi ve. Tua ahih manin hih Lai Siangtho pen a sunga thu omte pen kum tampi tak dena i gen mah bang mun tuamtuam a kigelh, a gelh le mi tuamtuam, pau tuamtuam hi napi in ah kibang, kitukalh lo cih mawk pen Lai Siangtho i a manna thu a gen nuam ka hi hi. A thumna Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, Pasian kammal i cih ngamna pen bang hiam cih leh, kumpi thukhun khawng zui lo, ahih kei leh mawhna khat gamtat, khelhna khat gamta in ah, khial kisa mahmah in ah, hoih kisa het lo in ah, kisik in ah, kisik in ah, Pasian kiangah zuan kik in ah, mi hoihpi suak hi ve aw. Tua pen bang ahi a, Pasian kammal tungtawn a. Numei pasal thangtatna tuamtuam ahi zongin ah, khamtheih guihtheih zu le sa tuamtuam ahi zongin ah, zatui zaha tuamtuam zang a, kum tampi tak siahuai nuntakna nei khin napi hangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho tang khat khawng tawh, ahih kei leh Pasian kammal hih Lai Siangtho bu sunga a kigelh thu i zak tawh, i simkhakna tawh i nuntakna kikhel zo zen i lamdang. Pawlkhatte pen a lungsim bei lua ta, Kei bel ka nuntakna hamawkna hi leitungah lamet bangmah nei keng ci-in Pasian kammal a zak ciang, Pasian kammal in a nuntakna khel zo. Ngaihsut bei kei, lungkham kei, lungsim dawng kei. Ahi hang a nuntakna Pasian kammal in khel in ah, mi tu laitak a dih hoih kei in ah, a taktak ngaihsutna positive thinking ngaihsunsak thei cih pen Pasian kammal hi mawk hi. Mi mawh hi lam hong kitheisak, mi siangtho hong tangsak, mite mudah den kei, mite a haza, mite a it zo lo, mite a gen siasia khat, thu gen le pen a hoih lo bekbek, a negative bekbek gengen ngaihsun den napi in ah, Pasian kammal in a lawn tak ciang a pen positive thinking, mite pahtawi thei, mite tungah lungdam thei, mite it thei, mite tawh kikhawl thei hi mawk hi ute naute. Tua pen bang hiam cih leh Pasian kammal ahi lam kilang hi. I laibu tawi Piancilna pan Mangmuhna sunga laibu i sim hi napi in ah, laibu dangte tawh kibang het lo Pasian kammal ahi lam pen ticiam mahmah hi, muanlah ding bangmah om lo. Bang hang tua tang khat tang nih i sim khak hang a zong, Mizo gamah 80 le bang kum hiam aw khat ah thupiang, Johan lian 4:24, Johan lian 4 a neu 24, tang khat bekbek tua crusade da pan ah a sim in, a sim khit ciang tuak in ah a ciah vilvel le pen, mi in a bang ci hiam, Pasian thu la gen lo ci in ah, ahi hang tua Pasian kammal tang khat bek a sim pen Kha Siangtho kibuai in ah mi tul tampi tak piangthak ci mawk hi. Tua ahih manin ah i gen man a zong mite a kikhel hi lo, Pasian kammal ngiat na vang nei ngiat ahihna thu a gen nuam hi hang. Tua pen laibu sunga thu om thu a gen nuam hi hang. Laibu sung ahi lo, hih bu 66 ahi lo, a pualam a thupiang pen bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tangthu tuamtuam leitungah om napi in ah, i Lai Siangtho bu ta pen tangthu bu pawlkhatte in ah hih gal kidona hih tangthu hi a cihsan om kha ni. Ahi hang tua Lai Siangtho sunga tangthu teng, khua min teng, mi min teng pen a kiphuak tawm om peuhmah lo. Den a i gen mah a mun i sik nai lo man pen a na om sitset. Noah-te bu bang pen kimu kik cin lamdang mahmah hi. Tua hun lai, tua hun lai a a guhte kimu kik cin leitung pilna nei scientist ten, bhumi bida pinya sian ten a va zong kik in a, et uh leh man mawk, DNA sit in man ci mawk ahi ve. A pualam a thupiang tawh i et tak ciangin na na man mahmah hi. Tua tak ciangin a bang om lai hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah, mi tampi kum tampi sung a kigelh ahi mah bangin, ahi hangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho hi ci-in ah i up theih nadingin ah, tuni ciang dong mah sawltakte khawng bangin leng na na si ngam hi vo. Sihpih ngam. A upna uh zung kha mahmah ahih manin ah. Bang hang, amau kum tampi tak Jesu tawh kithuah, Jesu a gen bang lian a pen amah sihna thuak in na na thokik mawk a ci a up citak a um. Sawltakte sih dan khawng bang bel mulkimuai mahmah. Kibung bule khai sathau sosak in tua sungah kilawn cih khawng a, a hingtang a vun uh kihawk cih khawng a zong a na hi mahmah lo. Tua bang a si ngam hi mawk. Bang hang amau tel lo mahmah, tel lo mahmah, Pasian tapa hi lam. Tel lo mah, eite gumpa, eite Topa hi ci tel lo mahmah ahih manin ah, tua bang a nungta ngam, tua bang a thuak ngam uh hi mawk ahi. A tawpna ka gen nopna thu ah, Lai Siangtho pen kitaih mahmah hi, kitaih mahmah. Kawlpau ah taih maw, taih. Kido mahmah, kilangpang mahmah hi. Kei theih ciangciang a laibu dangte kihal cih khawng, kizong in ah ngalkap palikte khawng in ah, kei leh mite in ah va luhsim in ah hal cih khawng za ngei lo hi. Lai Siangtho pen kihal mawk hi. A bei nading kihanciam mawk hi. Kisusia nuam mawk hi. Roman Empire te hun sunga, hun a kipan in ah, pawlpi tangthu en leng Lai Siangtho bu a bei nading kihanciam in kisusia nuam in. Nung deuh a thupiang en leng Oregon ah zong, Portland ah zong pen bang hiam? Lai Siangtho bu kihal hi zaw. Lai Siangtho bu pen kisusia nuam, kido, kilangpang ngiat hi. Bang hang hiam? Lai Siangtho bu pen Pasian kammal ahih lam mite in thei. A up nop loh le a san nop loh bek thu khat. A sunga om lai kammalte pen vang nei ahihna, nungta ahih lam pen kilang lua mahmah ahih manin ah, mite nuntakna khel hi ven. Mite nuntakna tungtawn in ah mi tampi takte kikhel mawk hi ven. Tun ah Islam te bang tampi tak tapidaw suak cih khong. Tun Sen ngam ah zong bawlsiatna nasia mahmah tampi tak tapidaw hong suak kha ding hi. Nang le kei mahmah zong a beisa i nuntakna en lehang it bang het lo ding bang. Tun hih bangah Jesu lim le mel i sut theihna bang hang hiam? Pasian kammal hang hi lo. I simna i zakna tungtawn ah Pasian kammal vang nei ahih manin ah. Tua ahih manin hih Pasian kammal pen, Lai Siangtho bu i cih pen Pasian i lamlahna tawh kigelh ahih lam ticiam mahmah hi. Pasian i humop ahih lam ticiam mahmah hi. Pasian i kammal ahih lam zong ticiam mahmah hi. Muanhuai mahmah hi, cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu in ah Marka a lian 13, neu 31 bang ci, van le lei a kisia zongin, a maimang zongin ah ka kammal maimang ngei lo ding hi, ci. Tua pen tuni nang le kei i tawi Lai Siangtho hang hi. Tua Lai Siangtho a gen nuam ahi hi, ute naute. Lei le van ahih leh genkholhna om mah bangin, a mangmuhna sungah om mah bangin, ni khat ni ciang vut le vai suak ding ahi hang, Piancil pana mangmuhna dong a kigelh Pasian kammal ahih leh pen bei ngei lo ding hi. Lai Siangtho bu pen Pasian kammal ahi hi. Pasian i lamlahna tawh kigelh ahi hi. Pasian i humopna ahi hi. Pasian i kammal Lai Siangtho bu nuntakpih in, i nisim nuntakna, i hihna khempeuh ah, i ngaihsutna, i gamtatna, i pauna, i nuntakna khempeuh Pasian kammal mah bulphuh in ah siksan in. Tuni in ah khat, ahih kei leh tu kha in ah khat, ahih kei leh tu kum in ah khat bek cih dan khat in ah hanciam a i lungsim khel ding hi hang. I gamtatna khel ding hi hang. I kampauna khel ding hi hang, ute naute. I nuntakna lui-ate Jesu hong pai kik dong i laih sawm kei leh bel Jesu lim le mel sun ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bu pen Pasian i humop hi, Pasian kammal hi. A nuntakpih ding in ah Topa'n kei a kipan mimal khat ciat hong lawng ta hen. Amen. Chamna kip thupha Jesu kei a, Pasian vanglian bang hong chamsakna pha, hotkhiatna luapa Pasian leisa, Kha Siangtho a suak si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong manpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong manpa phatna sun ni lo in. 1820 kum in ah Fanny Crosby a kici numeino khat hong suakkhia hi. A suah khit zawh kha nih khawng in ah zatui kisutkhialhna hangin ah a mittawi Vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gen ka za. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong manpa phatna sun ni lo in. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong manpa phatna sun ni lo in. Thumanna cing hi, kawlnga kin hi, hong manpa sung lungnuam in ka om hi.